Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 baqlaq 5 nan mae. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, tif-eu arpoeq sawrlawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tiqnan-aq, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu iqbaxzaq laer sawrdzae taq-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur dawqmaeq maeq gar narhaq-eu laer aqyawf-euq dawqpae jiv urlar luf-eu mae. Khoerngae, Paqliqsaer deuq hawr-eu Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq Yeqsur-anr iqbax taq-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq iqbaxzaq laer sawrtaq-euq deuq-anr hageuf-eu uqtaf, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-euq nga. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq heu hmq jamaeq naeq-euq mae. Nawmaf lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, yawr 100 mawr jawr-awr, tiq mawr byov-ir nar, 99 mawr-anr bawrtsanq-anr bijawr yaf-awr, byov-ir-euq khoermawr-anr maqmawr khoermawr ni maqpov lor. Povmawr ngaejawr, laqkhaq caer duidui-awr, bafpu khoertav bafdav taef-a. Irkanr ghofkeuv lar ngaejawr, aqyawf-euq cawqdeuq hawr-eu aqyawf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr kur-awr, byov-ir-euq ngaq-euq yawr khoermawr povmawr khof-euq mirnae, ngaq naeq-aer laqkhaq caw caer lar-awq laer aernaeq taef-a. Khoerlof-aer durni, iqbax noeqpov-eu maqloq-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq 99 ghaq-anr navmaqtser, iqbax noeqpov-eu iqbaxzaq tiq ghaq-anr mq khoertav laqkhaq caerdzaeq taef-a laer, nawmaf-anr ngar aer-eu ma. Zaqmiqzaq tiq ghaq pyur marbyav 10 byav anr-eu tiq byav ghaq byov nar, tsirkhmq keuq-awr, nymr-anr yapyawr ya ya-aer maqmawr khoermawr ni maqpov-ar lor. Aqyawf povmawr ngae, aqyawf-euq cawqdeuq hawr-eu aqyawf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr kur uiq-awr, ngaq nae bi ga byov-euq pyur marbyav khoerbyav parmawr khof-eu mirnae, ngaq naeq-aer laqkhaq caw caer lar-awq laer aernaeq taef-a. Khoergar durni, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov-euq gar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-eu mae laer, nawmaf-anr ngar aer-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Kim Haskins-euq sanqbof dzawrnymr biftaeq-eu bawq-iq maqkeuv lar minav-aer, naqliq tiq laf nyiq laf ca ngae, lawqliq tanqcae cae-awr, aqyawf-euq aqda tanqsaef-awr, Kim hawr-eu aqyawf-euq aqma Shiryoq-anr yadav ler-euq mae. Yawqnan yawf sanqbof dzawrnymr-euq cawv or geuf-eu Joe Garrett Shiryoq-anr hawler-awr, sanqbof dzawrnymr lafkhoer Kim-euq gharduq zawr muiq-eu tiqjeq par janrnaeq mawf nya laer aer-eu mae. The Gazette laer myanr-eu jaqnaeq sanqbof-anr James Drew nae bof-eu garkawv lafkhoer, Joe Kim khoertav keuvle-euq smq mir-eu jeq baqdanae, nuima-anr zawdui dui ler-euq sanqbof maeq saqlaq deuq, sanqbof dzawrnymr-anr uvlanr-eu deuq, sanqbof dzawzaq deuq, ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, sanqbof dzawrnymr-euq kuvlawv lawvma tiq teur oe uiq-awr, aqyawf-euq danzar sanqbof dzawrnymr piqtaeq-eu bawq-iq janrnaeq-euq mae. Sanqbof dzawrnymr-euq cawv or pyeuf-eu Garrett aer-eu, sanqbof dzawzaq tiq ghaq-iq maeqnan paw maqbi gaka yaf laer, aqdui tiqkhaeq maqtaq ni aer-eu dawq tiqdawq jav mae. Guir mr ngae, guirzaq tiq ghaq-iq maeqnan paw maqbi jawr yaf laer aer-eu mae. Iqnan-aq, sanqbof dzawzaq tiq ghaq-iq sanqbof maqanq ni maqbi gaka zaq laer aer-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer maeqshi aryaer huiqdui dui-eu garkawv byov-ir-euq smr jeq, yawr pyur marbyav aqli tiq ghaq garkawv Yeqsur aer-eu mae. Garkawv aqyawf hmq yawf lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq arpoeq khav-eu tiqjeq bi byov-ir-euq mae. Parmawr khof ngae, cawqdeuq hawr-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq kuruiq-awr, tiqkawv lof-aer laqkhaq caer-euq mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, shawrjaev ni jav-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf-aq, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Kali lafkhoer daef-eu jeq yawshuif biflaf-euq Miqyaer maeqshi arpoeq khav-eu mrmyawq deuq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, sarjax zif-eu lafkhoer aqyawf nuigaq shaqcoer hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq nae aqdui-anr povkhof-eu mae. Iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov ngae, mq khoertav laqkhaq caer duidui-eu mae. Ngar byov-ir-awr, Yeqsur ngaq-anr povmawr-euq mae. Garbanq banq-eu yawr-anr povmawr-eu mae. Aqyawf-euq gaq-eu aqlaf ngaq-anr byarcuf-awr, aqyawf-euq garma-anr sheuqkhof ghae-eu mae. Aqdui-euq arpoeq-aq, Miqyaer nae aqdui-anr mrnaeq-eu jeq nae dzaqhaw-eu mae. Nymr aqyawf sarkar paqlaq luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq yaqlar luf le. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, cawqtae hawr-eu yawq, yawhaiq yawdoer baq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq